This is Kwekwelele in Cheu. CRUISE-5 is here to meet a man who stays behind those hills. He's a man who came to Malawi more than 50 years ago as a Catholic priest, but now he's the founder and director of Kungoni Center for Culture and Arts. Today is the day we get to meet Father Claude Boucher, otherwise known as Achisale. Welcome to the Kungoni Center of Culture and Arts. We are here at Moa Mission to meet the man who started this whole establishment, and he also happens to be one of the priests who minister at the Moa Mission. Welcome, Father Claude Boucher, Achisale. We wanted to know more about you as a person, and at some point we want to know more about all this. But to start with, where are you originally from? I understand you're from Canada. Yes. I come from Canada. I've been in Malawi since 1967. 1967? Goodness gracious, that's almost 40 years of you in Malawi. 50 years. 50 years? Yes. You're older in Malawi than than most of Malawians, as a matter of fact. Yeah, so I came as a missionary. Okay. But in my background, I have many trades. Yes. While growing in secondary school, I've been doing so many different things. Yes. I started drawing at the age of 4. At the age of 4? Then I started using various skills with 3-dimensional material. I've been doing plasticine, carving, later on clay carving, snow carving. I've been doing theater. I've been doing music, improvisation. And I decided to join the ministry with all those gifts. Before we get to that, you growing up in Canada, where exactly did you grow up? In Quebec province. Okay. Very close to Montreal City. So you are from French-speaking Canada. Yes. Tell me about your family. How many were you growing up? I come from a family of 2. Oh, only 2? Only 2. Very unusual here in Malawi, where our families are usually big. Yeah. It just happened. Yeah. It was like this, but then you just have to go to the generation of my father. Yes. And he's number 17. Number 17? Your father was number 17 in his family? Yes. And he only had 2 children? Yeah. The other one was a lady or another gentleman? No, I have a brother. Okay. A younger brother. All right. And it just happened that the family stopped at that point. My mother had to undergo an operation, and that was the end of the family. What was your father doing? My father is a man of all trade, a jack of all trade. I guess I'm looking at one right now. He started as a farmer, brought up on a farm, moved into the city at the age of 27 with no education whatsoever. He just did standard 1. That's all. My father doesn't know how to read and write. Really? Yeah. And my father started, because he was handy, he started finding odd jobs in mechanic, repairing trucks and machinery. He ended up by being a beer brewer for Molson Brewery. And he worked there for 35 years. Wow. So at our home, we had to follow the same training. Okay. We never employed anybody. We could not afford. Yeah. So we did everything ourselves. And I started developing carpentry skill, painting skill, whatever skill, gardening skill, as a way of being able to survive during the Second World War. So you never went to school to train for all these skills? No. They were just handed down from your father, basically? And my mother, because my mother had the painting skill. Okay. So I inherited it from my mother, though she never did any
painting in front of me. And I just started on my own. I said, if they can do it, I can do it. And then I started, and I became a professional taxidermist at the age of 13. Wow. I was stopping animals, trophies from the hunt for various people. I had my clients. Then I started also wood carving at the age of 15. Clay work from 13 on, taxidermy and clay work, so pottery and various other things. I did theater at the age of 14, 15 and 16 till the 20th. So all those skills were just generated by, saying, I can do this. I did makeup, I did costume making for plays, staging, props for the theater. All this were part of the range of activities I used to do in secondary school. So you talk about secondary school, and that brings me to the next question, because you say your dad never went to school, but certainly you have done quite a great deal of education. Of course. Tell me what you've done. I mean, I did the normal 7 years of primary. I did 8 years of secondary, including philosophy. And later on I did theology, 4 years. And later on I did anthropology. Anthropology, yes. Which is a subject that you still pursue with passion, yes. As we speak. I think we'll get to that a bit later. But tell me about your calling to serve the Lord. How did that come about? Hey, this is quite a story. Yes. It goes back to 49. I was in primary school. Okay. The sister, an elderly sister of my mother, is a co-founder of the Mzuzu Diocese. Is it? Yes. So she came to found the Mzuzu with Bishop Saint-Denis in 1949. And she spent 10 years of her life in the Northern Diocese of Malawi. And this is where my calling came from. Okay. When she came back and she said, I'm not allowed to go back to Malawi because of problem with my spine. I have to undergo operations. I said, don't worry. I am there. I will follow in your footsteps and I will replace you. Wow. And that's what I did in 67. So you essentially started your ministry here, or you had already done part of it in Canada? No, I started here. Okay. These were the days where you came and learned the language and learned the culture. Yeah. And you were already ordained a priest, which is different nowadays. Different methods are used, but I arrived in Lilongwe in December 67. Wow. Completely unexpected. And then this was around 11 o'clock. At 1 o'clock I had my first lesson of Chichewa Mulibari. And that was the beginning, you know. And after a year I was absolutely fluent in Chichewa. Chifama fa kuti pano mmajiyankhula Chichewa kwambiri. Nagasi chasanduka choyamba. Chifukwa kumudzi ndimayankhula Chifrench. Ndinapuzira Chingerezi. Koma kunoko kwechifukwa cha kulankhula nthawi zonse Chichewa chasanduka chomwe chimene ndimalota nacho. Ndikaona zaka zanu za moyo wanu, mwakhala zaka zambiri kuno ku Malawi kusiyana ndi mmene munakhalira kwanu ku Canada. Ujeni kuno ndakhala zaka 50. Pamene ku Canada ndakhala zaka 25. Ndiye kawiri. Kupatula ku Canada ndi ku Malawi kulipo kwina kumene munakhalako kwa nthawi yayitali? Ayi. Kongo yenda kapena misonkhano. Koma kumene ndakhala ndi ku Malawi. Kuno ku Malawi. Kufika kuno mwati munafikira ku Lilongwe. Mutafika ku Lilongwe munayenda bwanji kuti mudzapezeke kuno kumuwa chifukwa kuno kuoneka kuti mwakhalitsako ndithu? Kuno ndinabwera ndi dzina lakuti ndidzakhala ku Bembeke. Koma chikhalire ku Bembeke sindinapondeko. Adasita ujeni appointment nthawi imeneyo. Ndiye parisha yoyamba kuti ndikatere kudedza
kunali ku Kasina Lintipe wali Lintipe. Deno kumene kundakhala nthawi yochepa kenaka adasowa munthu kuti akakhale kuchewa nde kuchokera achewa kupita ukapeza angoni kuchewa thumba damatengo ndiye kenaka ndinayamba kupempha kuti ine ndikuona kuti ukuseminari sanatiphunzitse kulowera mchikhalidwe cha anthu ndinapempha kuti ndibwerere ku sukulu ndakachita chaka chimodzi ku Uganda kumaphunziro ku Kampala nthawi ya Idi Amin Dada nthawi ya mavuto kwambiri kenaka ndinabwerera ndinakakhala ku Zambia 6 months ku multimedia kuti ndiphunzire photography ndiphunzire zojabula zina zotere ndi kamera wasati zojabula pamanja ndiye kenaka ndinapita ku London kuti ndikamalize degree yanga ya anthropology. Ku London mnakanthayira bwanji chaka chimodzi ndiye ukwana ndipempha kuti mufuna kupanga ujeni PhD ndati hayi pakali pano hayi ine ndangobwera kuti ndidzatenge nzeru ndipite nazo kuchireko ndione zimene ndingapange PhD ndidzatengera ndidzachita komweko sindidzachita kusukulu kono ndiye pano pandalandira ma PhD awiri nde zomwe zimene ndachita popano. Kodi anthropology ndi chani? Anthropology ndi kufuna kumvetsetsa moyo wa anthu ndipo kudziwa kuti anthu atakhala amaiko osiyana-siyana koma machitidwe awo mwina ndi osiyana koma mwinanso ndi amodzi monga tidzatenga chitsanzo kuti chinamwali ndi chani chinamwali sikukula kuti kusonyeze kuti munthu wakula kandi mwamuna kandi mkazi wakula komano pali makulidwe monga kujado monga makulidwe kugule wankulu nyambo ndiyosiyana koma cholinga chimodzi kuti nkufa kwa ubwana kukula kwa ukulu. What drove you into anthropology? What fascinated you about it? Poyamba mene ndiri kusukulu sitinadziwe kanthu kalikonse za anthropology. Ndamba kumbaza anthropology ndiri ku London ndisanabwere kuno 67 yomweyo koma chilipo chimodzi chimene chinandipatsa mtumazi nthawi imene ndiri ku seminari pa nthawi yachuti ananditumiza kuti ndikagwire ntchito ku Ontario ku Canada komweko ku Lake Superior ndi gulu la anthu amene timati ma Red Indians. Ndiye kumeneko ndaphunzira chimodzi chimene chanditsata pafupi moyo wanga wonse kumapeza kuti anthu akhala pa reserve ngati kamudzi koma nga ndazuka ku Canada nyumba zawo zomangamanga anthu ameneyo mchinenero chawo chomwe anali mtundu wa Ojibwe koma kulakula sankalankhula kuimba nyimbo nchalichi ankayimba nyimbo chinenero chawo koma analibe kumva tanthauzo tsopano akamakhala kuti alandira cheki yochokera kuboma anali kuthamangira kukagula mowa ndikumwa azimayi kugula chocolate kudya ndikunenepa udyo ndakhala kudzifunsa kuti anthuwo mizu yawo ili kuti kodi kugwira ntchito ya mission ndi cholinga chake chimenecho kupha nzeru za anthu nkuzalowesa Chikhristu nde ine ndaona kuti choyamba chofunika kuti iweyo uphunzire chinenero uphunzire chikhalidwe sudabwere kuno dzina Mulungu kuti muwalande chikhalidwe chawo koma unabwera kuti
ufukule umvetsetse kuti chauta adakwira ntchito yanji kuno iwe usanafike ye pamene ineyo ndinangoti ntchito ya mishoni sikubwera ndi mulungu kapena chauta mu suitcase mwako ayi mumpeza komweko ali komweko ndiye ntchito yanga yakhala kufufuza ndachiko kwa midzi madala chikhulupiriro chawo choyamba kuti chauta adawatsogolera bwanji mwambo kudziwa mwambo pa ife timata kunena kuti malamulo a mulungu achewa mati mwambo ndi zimodzi 1967 kufikira pano zinthu zasintha kwambiri mukuona kusintha kwanji kwa zinthu imene munazipezera nthawi imeneyo ndikuona kuti takakamira chikhalidwe cha ene ake ndipo chikhalidwe chathu sitinachiona ngati chinthu chachu sitinachiona ngati chuma ndiye cholinga chakungoni monga pamiza mupeza mawu olembedwa we are proud of our culture koma si amalawi ambiri amene amanyadira chikhalidwe chawo amaona kuti zaini yake zofunikira koposa zapamwamba koma si vuto la amene anabweretsa chikhristu amene anabwera nkunena kuti zanuzi ndi zoyipa koma zimene tabweretsazi ndiye zabwino umbuli unalipo anatipeza ife tili mbuli iwonso anali ndi umbuli iwonso analinso ndi umbuli ndimona ngati ife ndiye tinali mbuli iwo anatibweretsera ije chapafupi monga panyego ino kutenga miyala nkugenda they were the product of their own generation ndiye kuti iwo za anthropology social sciences zonse zimene tikupeza masiku ano kunalibe samazidziwa zisanayambike komwe ndiye pang'ono ndi pang'ono anthu anafika pozindikira kuti kuti chautayo ndiwo omwe amene tabwera nayo kapena analipo kale ndibwanji makolo amachula kuti chauta mphambe na malenga ndi mayina ina osiyana-siyana kuti amafuna kutatauzira chiyani kuti anthu makolo athu kusanabwere chikhristu analibe kupeza chipulumutso akapeza chipulumutso chifukwa chotsata mwambo ndiyeno pang'ono maganizo a mipingo anayamba kusintha pang'ono padakali mipingo ina imatsalira ikamawerenga baibulo imalepera kumvetsetsa mangoti zomwe zimene zidalembedwa kuti chilengedwe chidachitika masiku 7 zoona zimenezi sikutatauzira kuti kuchokera nthawi imeneyo nzeru zathu zinazama phunziranso baibulo kuna umatifikitsa kwina kuti tilumikize ifewo titakulumikiza bwinobwino nkhani ya ujeni chilengedwe chadzala nyama kumvetsetsa kuti pamenepo makolo adanena kale kuti dziko lidalengedwa ndi chauta anthu ndi nyama anali pamodzi ndiyeno n'chifukwa chake timagwiritsa ntchito zida zimenezo kudziwa kuti si zida zopanda ntchito zimakapheranso komwe kumene timapeza malenga vandu kumiseni ngoma njani mene ngoma yo ndiyekuita nathu kuti ndi nthawi yoyamba ntchito chifukwa ndinadzaonanso nthawi inaso inadzalira ngoma 12 o'clock inalira 12 o'clock inalira tikaje kumaso imalira imalira kangati pa tsiku kanayi mama awo imalira kenako 12 o'clock imadzalira 1 koloko 10 tibwerere ku ntchito kenako yoweruka zimasiyana ngoma zake kapena ndiomwe ndimene chifukwa anthu atakukhala malo osiyana-siyana kutali ndi pano koma akamva ngoma
yamadziwa kuti ndi nthawi yoyamba ka nthawi yowerukira anthu amidziso alibenso belo yayi akamva ng'oma amadziwa kuti ndi 12 o'clock. Dei makhala ngati othandiza anthu onse adera lino kuti atsate nthawi. Tsopano iyi ndiyoti yoyitanira anthu komanso kuwawerutsira anthu. Ndiyoti pali ng'oma zosiyana-siyana ndi matanthauzo ake. Tsopano pamakhala monga apa ngasigunda we. Ndi gunda we. Chero pamakhalano ng'oma zagule wankulu zimakhala zosiyana-siyana. Pali ija yopokoleza pamwamba, pali gunda mweyo, pali tiya ndiponso pali mbalule. Mene imayimba nyimboyo. Mbalule ndi ng'oma imene imalankhula. Mbalule imayankhula ndi. Uyu ndi gunda uyu. Ne pali tiya. Ndo watu walero program ya CRUISE-5. Kukungoni Center of Culture and Art ndipo tikugeza ndi bambo Claude Boucher kuno mangoti Achisale ndi Achisale amene umonga mmene mukuonera nyimbo umakani nthawi yomverera sikawiri mapita ku practice ya ujeni ya guru lathu ndeti machita lachiwiri lililonse kuchokera 3 o'clock mpaka na 5. But take me back to Canada. Growing up, what kind of music were you exposed to? Nakula ndi zamakolo. Eti? Moga masquare dance. Zina zoimbira masupuni. Masupuni odyerawo. Paliso nyimbo za masupuni. Pali zina zoimba violin kaya ujeni. Accordion. Yes. Zosezo timaimba. Inasondina kulira di classical music. Yes. Ma opera osiana. Komano chimene chinadigwira mtima kwambiri ndi tinagenda gulu limene tikati improvisation. Improvisation. The improvisation anali kubwera mphunzitsi ndikutiuza kuti leroli nonsenu ndinu myala. Nde iwewo mumtima mwako uyamba kuganiza kuti nditakhala ine mwala ndingakhale mwantundu wanji. Poti mwala sugwedezeka, suyenda. Kaya ulendo wina akatulukira akati nonsenu ndinu anyani. Nde tonse tikasanduka anyani.
zimene zachika mklasi ya dezinalizothandiza kuti umvetsetse kuti kukhala mchikomba cha munthu wina ya kachithu china ndinu tego mukukula mutambasuka masamba aya ndezinali kumachita kumatsanzira mtengo machitira ndinu mbalame mukuhuluka ya dezosezo tikachita nthawi ndi nthawi dezikatithandiza kuti tituluke mwa chimene ndilili ineyo kuti ndidziwe kuti ndiphunzire kukhala chinthu china nde izo ndaona kuti zandithandiza kwambiri ine ndili nyamata nali manyazi kwambiri tsono kuti ulankhule pakati pa anthu zimavuta zinali kuvuta ndiyeno kuti mukwanitse kumatha kuyankhula ndi anthu mmadziyerekeza zipepapuza ku skulu zitakhala zinathandiza ziwena kenaka nkuzamba chita tiyeta kukhala anthu osiyanasiyana ine nali gulu lokonza ujeni zofunikira pa malo osewerapo kujambula kaya kusema zofunikira nali pambali yojambulaso zovala kuti ndikusoka zovala kusoka mawigi kuchita makeup kutembenuza nyamata kuti akhali nkalamba kaya kutenga nkalamba kumpangira kuti akhali nyamata kutembenuza kuti akhali munthu wankazi akhali mwamuna zosezo tikachita kaya munthu akhali mtundu wina akhali red indian ndiye makeup thupi lonse wina ndasewera nali ofira piriwiri thupi lonse ngati red indian nako asandutsa anthu akuda de njira zosiyanasiyana tsono zonsezo kwa ine zinali zolumikiza ndi maluso amene nadziphunzitsa ndekha monga kupenta zithunzi kusema kuomba za doti kusema za aisi zonsezo nali kuta kuwoloka apa zonsezo nali kuta kuchita tsopano nkatega mosema nchifukwa chake ndayambitsa zosema wosema kuti atulutse ichichi amakhala chipisi cha mtengo koma adziwa kuti jirafu ili nkati ayenera kukaifukula aitulutse mmenemo achotse tsono ine ndikachita za doti uyamba ndi chipisi cha doti ya dotiyo mukuonjezera doti kuonjezera mpaka la mutakutulutsa ichi koma simuchotsa mukuonjezera tsopano ngati mutenga munthu wokonza ujeni makeup munthu ali ndi mfuno patalala koma mukufuna kuti isongoke nde muyika nzere woyera apa kuti mfuno idzuke nkuyamba kuyumba ndikupwetsa apa kuyika mtima kuona koma poona kuti ali sangadziwe kuti munthu wachita kupanga makeup tili nkati mwa programu ya CRUISE-5 kuno ku Ngoni Center of Culture and Arts. Mlendo wathu lero mpulogalamu ya CRUISE-5 ndi Achisale Father Claude Boucher amene anayambitsa komanso amene akuyendetsa ku Ngoni Center of Culture and Arts ikupezeka kudedza kumtakataka kuseri kwa mapiri tayenda ku mtunda utali kwambiri kuti tidzafike kuno koma tasangalala kuti tafika kuno kuona mene kulili kuno ndi establishment yaikulu kwambiri. Nafuna ndidziwe kuti mene moyo wanu wayendera kuchoka pa kubwera kuno ngati a Catholic priest kuti muzitumikira kudzafika pazimene mukuchita panosi. Tanduzani kuti ulendo wanu wakhala otani, munachita chani ndi chani? Nayamba kugwira ntchito mparish. Yes. Monga maparish awiri. Ndakhala ku Kasina. Kenaka kupita ku Sipe. Ku Sipeko ndaba kuyang'ana ndikupeza parato aluso. Ndiye nayamba kutumba munthu amene ankasema mitondo. Yeah. Tatitie.
mukaphunzire kusema. Masema mitondo. Yeah. Inuyo kumuza osema mitondo. Yeah. Kulita bwera kuno ndikuphunzitse kusema mitondo. Ndikusowa ai iwe wankadziwa ndati ineyo ndikusowa mitondo ndipangire. Kera kadapanga mitondo iwiri. Dati mitondo imene ikhalagua. Detieni. Tsopano muphunzire luso losema timadede timakaka. Izo simodziwa. Kenaka kutsogolo ulendo wina ino musema mitondo tieni tiseme muntu lero. Sindinachite yambani. Yeah. Ndiye maphunzitsa info pang'ono. Ndieno pamene luso lazosema bilamba kulowera. Kera kane napita kublata panali chionetsero china mena kakulitsa ziboliboli. Ndati chabwino koma njira ina kuti awawa mina nasema ichi ndi ndani. Natenga zaka ziwiri kuti ndimpeze muntuyo. Chimene chiboliboli chimene munachona kublata ndagula. Ndieno kulondola amana sema mulondole ndakamulondola kujeni kuseri kwa Zomba. Chifo yani munkafuna munthu amana sema chiboliboli. Kuti ndiyabe kupeza ophunzitsa kusema. Anayisema bwino kwambiri. Chinali chabwino. Ndati mwana ndiranda mazikati pa chitwechi akuti 6 kwacha. Ndati apa 6 inayo mukometse. Mutakupanga bwino koposapa. Tieni tigureni swa kachiwiri. Pang'ono tinamba kulumikizana ndi anthu akuchingali achiyawo. Kuzomba. Basi kubwera ku mishoni kugwira de osema mitondoyo. Basi pang'ono panamba kukhala timu. Tsopano ntamaliza maphunziro anthropology. Pamene ananena kuti mufuna kuyamba sukulu ya phunzitsa ntchito za luso. Mupite kumowa. Anali Bishop Chitsulo. Kwanga kumeneko ine ndabadwa kujeni kumowa. Tifuna sukulu ikali pamene. Ipite kumeneko. Ndieno ndinabwera pano. Timu yonse imene ndamba kuphunzitsa mbuyomo inaganisa kuti ibwere sukulu. Ndimene inayambika ngati sukulu ya Kungoni ankati Kungoni Art and Craft nthawi imene. Muchali chichano sana chione chachilendo kuti mukutanganira kwambiri ndi zinthu ngati zimenezi. Tifana ona kuti mphatso ya agadi akalekale. Ndipo tikati ujeni kuyitanidwa kwanga koyamba ndikuchokera msiku wa zaka 4 pamene ndimayamba kuchambula. Ndi zimenezozo. Ndana uyu tisamulande zimene amakondazi. Ndiponso tinayamba na nthawi imene kulumikiza chikhalidwe ndi Chikhristu. Kumeneko ndayambitsa kwaya kuyamba kugwiritsa ntchito ng'oma ma 1970 nali kuyamba kuphunzitsa kuvina pa moyo wa Chikhristu pa chipembedzo. Kuyamba kugwiritsa ntchito magologodo ndi nkhwendo ndi zisekese ndi zina zosiyana. Inu munanena kuti zimene tizizilowetsa muchali. Nangasi ineyo ndine mwana wa Vatican II. Nthawi imene ndikuphunzira theology Vatican II yili pakati. Vatican II ndiye chani? Ndi msonkhano waukulu umene unachitika ku Roma mene udayamba 1965 unatha 1962 mpaka 65. Tsopano mmene ndikumaliza sukulu maphunziro atsopano potsata maganizo a msonkhano wa ku Roma atabwera kuti mpingo ndife tonse kaya pembedza chauta nchikhalidwe chathu zonsezo zitayamba kubwera. Ndiye kuti maganizo amenewo pa Vatican I amene anali ujeni 17 ka 1800 anayamba kusintha. Ndiye akulira nangasipo yamba ineyo kuti ndiphunzire kuchita misa tikachita Chilatini.
koma chikalire sinachite misanchilatina. Oh. Zitayamba kale kubwera kuti chinenero chako. Aha. Chinenero chimene anthu amamvetsetsa. Amamvetsetsa kumene ulilipo. Tsono pamene ndafika kuno 67 yo. Nyimbo zija zochokera ku Germany, ku France, kaya kuti. Nyimbo zo zinayamba kutembenuka kukhala chichewa ndi kuimbaso mayimbidwe achichewa. Osati mayimbidwe anthu akunja. Tiri kuno ku Kungoni Center of Culture and Arts. Ndiye mene tili muno muli zinthu zambiri kwambiri. Ndi muchani tili muno? Muno ndi showroom. Showroom? Apa ndi ntchito ya azimayi. Azimayi amapanga zinthu zosiyana-siyana. Ndi atha kutenga mbewuzo kaya maswambalame mongali apa. Ndi amazitembenuza nkuti akhale malondawo. Ndi ndalamazo amathandizana kuti apite ku sukulu, aphunzire sukulu zapamwamba. Amathandizana ndi amuna amene amatha kupanga zosemasema. So mukati showroom mukutanthauza kuti anthu akati apanga zaluso amazibweretsa muno ngati musitolo mogulitsira. Mora anthu amabwera kudzagula zimenezi. Alendo amabwera tsiku lililonse. Anthu amene amabweretsa zinthu kuno ndi anthu amene amagwira ntchito konkuno kapena anthu amidzi yozungulira amatha kuti midzi yonse yozungulira, ena ndi ochokera ku Zomba, ena ku Blata. Koma anaganiza zoti akhale pafupi pano poti msika wawo ulipo pano. Ena anakwatira konkuno. Tanuzani zambiri za malo ano ku Kungoni Center of Culture and Arts. Ikuyimira chani Kungoni? Kungoni ndi matiti. Ali hapa. Matiti yoti mati Kungoni. Okay. Malo kumene madzi amagwa pasi. Falls. Ndi ife tinaona kuti ndi bwino kuti tichule malo ano Kungoni osati Muwa. Chifukwa chakuti Muwa adadziwika kuyambira 1902. Ngati mpingo wa Katolika. Desi tinkafuna kupunthwitsa mipingo ina. Koma kungochula dzina limene likuyimirira kanthu kena. Madzi akagwa. Timati madzi akagwa. When water falls, sand becomes crystal. When water falls, sand becomes crystal. Tsono madzi aja akagwa. Amagwedeza chimene chili pansi mchengawo. Ndipo mchengapo chizimira maoneka ngati chinthu cha mtengo wapatali. Ndi zomwe zimene munthu atenga nkhuni atulutsa chinthu chote. Kaya atenga mbewu zachabechabe za mchire azitembenuza kuti zikali kanthu kena. Ndi Kungoniyo imeneyo. When water falls, sand becomes crystal. And this is a showroom, but there are many other places pamalo pano. Kuli museum akuti. Akuti dzina yake ndi chani museum imene? Museum tinachula agogo athu amene osati anayambitsa koma amene anakhalitsa pa mission nthawi yayitali. Ndi dzina lawo nali Bambo Champ Martin. Champ Martin. Waku France. Da anakhala kuno zaka 40. Kumalawi kuno. Kumuwa kuno. Kumuwa kuno. Ndieno ayiwo anthu ankhalepera kutchula. Champ Martin anangopanga zawo koma mtchula kuti Shamare. Dzina limene tidachulali ndi Shamare. Champ Martin. Momwe mmene anthu amatchula. Tinafuna tipite ku museum ya Champ Martin. Ati anthu akuno pokanika kutchula kuti Champ Martin angoti Shamare. Ndiye tipite ku Shamare kuti tikangoonako kumene.
muno kuchita kusoti kodi maso anga ayima pali chifukwa muli zambiri zimene tingaone muno. Poyamba tandiuzani zambiri za malo ano kuti ndi malo anji. Malo ano ndi malo osungira chikhalidwe chabwino. Kodi nthawi imene ndayamba kufufuza ndi nthawi imene zinthuzo zoyimirira chikhalidwe zinalipo ku midzi. Yes. Lero kuzifufuza povuta. Ndiziyani mafunsa chakuti 1967 ndi panopo zinthu zainokhala zasintha kwambiri. Ine monga ndanena kuti nthawi imene ndakhala ku Zambia ndinkaphunzira kuchita mmene munthuyo avala tinkasinja oti malo kabo kamene kati kumene kunakumbika chifukwa chosinja nkanda kusonyeza kuti munthu wamwalira. Mwala uli museum ulipo mpapo. Ulipo kunoko. Ndi zonse zimene ndatola pa zaka zonsezo mpaka kufika kumaliza maphunziro a anthropology. Tabwera kuno ndapitiriza. Ndiye katundu wonse amene ali pano anasowa malo. Ndiyeno tidakhala tikulota kulirira kuti tingapeze kuti malo oti tiike zinthuzo kuti anthu ena aziona. Masitauziona. Pamene tikulimbana ndikumanga ndendera ndalibe COVID. Koma nkakhulupirira chomwe cha abambo angacho. Choti kumene kuli maganizo mphamvu zingapezeke poka mutayika mtima. Ndi tidayika mtima. Tidatenga zipanda ngati izizi. Tidazipeta kuzilocha kudzayika mu showroom. Kumayika kachikwangwani kunena kuti zipandazo sizili pa malonda. Koma mukafunitsitsa mutakutola chimodzi. Koma bola mutisire thumba limodzi la simenti. Polo wa malo mwake. Ndi anthu anayamba kutenga zipanda nkutibweretsa simenti. Chipanda chenichi? Chinali chokongola tuzo. Machimunda chimayikomesa. Tsopano chipanda chimenechi kusinthana ndi 23 kwacha ya thumba ya simenti. 23 kwacha. 23 kwacha. Tawi imene. Ndiyeno pang'ono tidayamba kukhala ndi simenti. Tamba kumanga nyumba inoyo. Pamene panalibe simenti tinkayima. Kunabwera ena chifundo kuti pano mufuna kumanga chiyani? Museum. Museum. Bwanji ife sitingate kuthandiza. Mayina onse ali pamwambapa. Anthu amene anathandiza. Ine ndithandizako chonchi. Mayiko siyana. Ena anthu amba. Ena a business. Ena mabungwe. Basi zidatitengera zaka 10. 10 years. Kuti timangishi. 10 years kumanga museum ya Sham Martin. Koma muno tili muno ndipofikira chabe. Koma ndava kuti kuliso zipinda zinaso kumbuyoko. Malo ano ali ndi zipinda zitatu. Chifukwa chakuti mutaonetsetsa pakhomo pofika. Pali chithunzi choonetsa azibaba atatu ofika kumuwa kuno uje ni 12 September 1902. Adapeza mlambe panopa. Ndipo anamanga mahema atatu. Ndiye mlambe uli hapa, mahema atatu ndi hapa. Ndiye kuti mlambeyo ukuyimirira ujeni mzati wa mudzi. Mene mzati umene uli ngati mtengo wa mlambe ukuchokera pansi pa ntaka ukafikira mulengalenga. Ukafikira kwa chauta. Ndiye ukuyimirira chigawo cha uzimu. Chauta mizimu ya makolo. Apa ndi mudzi. Ndipo mutangana pakati pa mudzi pali nkhokwe.
tidajambula nkokwe mumuta kuona tidaluka simenti kuti oneke ngati nkokwe ndiye mudzi wonse watutula koma mzati wake the spiritual values za uzimu kudza chauta ndi mizimu ya makolo ndiye tidata kugawana kuti chipinda ichi chiyimirire amishoni ndiye monga munomo apa achewa ndi achewa alipo magulu awiri pali gulu limene lidabwera 750 AD amene timachula abanda ndiye kenaka anapezana ndi amalawi amalawi ndi anabwera kudzakhala nawo 900 AD ndiye onsewa ndiye timachula achewa kenaka kulowa uko ndiye pali gulu lina lutsopano potsata nyengo ndiye anayamba kubwera amaseko angona amaseko nyengo pafupi yomweyo ndiye kumene kudabwera ayawo ndiye zonsezo chipinda cha achewa chipinda cha angoni ndayawo chipinda cha mishoni ndiye amishoni pali chigawo chakale apa zituzi zonsezo zikuyimirira mmene mishoni idatuluka pano ndiye ntchito ya kungoni kuti mishoni kale mishoni lero ndi nkhani ya inculturation nkhani ya kulowa chikhalidwe nkhani ya kungoni mukuona matiti aja ndimamva kunena kuti mudalowa kugule wamkulu kudambwe ndizoona tandiuzani kuti zinakhala bwanji ineyo mmene ndaona kuti gule ndimachita chidwi ndi gule kuyambira kalekale chimene ndakhala ngati kuchita chidwi kuona kuti akhristu oyamba amene ndakumana nawo kumuwa kuno ndi kukasina ankati ifeyo sitikuloledwa mu mpingo chifukwa chakuti tidameta gule ndendati ndenchodabwitsa kuti munthu potsata chikhalidwe amapemphedwa kuti akule tsono munthu ali wokulakula ndiye kumpingo angankane mayesa kuti munthu kuti akhale mu mpingo chifukwa chakuti khalidwe lake lidakula kale kusonyeza kuti munthu ngati sunamete sindiwe munthu ndiye ungakhale ngati sindiwe munthu ungakhale bwanji khristu ndiye tati hayi chabwino unkumanga ukhapa ndi apa kurola ukatola mabodza kwabwino kuona chamaso ndikaone ndekha ndi munapita ndiyeno anthu adaona kuti ine ndikuchita chidwi anandiphunzirira anaombeza kuti uyu ndi munthu wodziwa kusunga chisisi kuti zathu zakayika pasika ndiyeno mafumu omwewo ataona kuti tikulemekeza za chikhalidwe ndipo siri kulupudza adangoona kuti ndi bwino kuti awa amete tiyeni timulandire kumeta kwake kunali kotani munapita ndithu kudambwe kwenikweni kudambwe mudalowa limodzi ndi anthu okhala mmudzi kapena mudakangolowa nokha kuti ayi padekha panokha monga machitira mafumu munakhala nthawi yayitali bwanji ayi zimakhala malingana ndi munthu amene monga mafumu amata masiku ano ndi nthawi yochepa koma ine sipokhapo chifukwa chinamwali ndachita nawo anthu ambiri chinamwali cha mtundu wanji poyamba chomwecho ndi anthu osiyanasiyana katika ngati nditakunena ndameta kangati ka 20 times ka 30 times makacha osiyanasiyana ayi muno ndachewawo ndachewa adera lino ndimati kupita akapita anamwali kuchire
ngati uwe udapeta upita nawo ukalange nawo ndinu mapita mapita kukalanga nawo koma sipokhapo chifukwa malingana ndi mmene adaonera ndi ntchito imene magwira anandilolanso kuti ndipite kwa azimayi ku chinamwali cha azimayi. Munapitanso ku chinamwali cha azimayi? Kenaka ndakakula kuchingoni ndakula kale siku cheu komwe koma kenaka kwa yawo kujando munapitanso kujando kenaka ufumu wachiyawoso wachichewa wachiyawo nanga kumaliro ndakasiri mapita kenaka dzikumbutso zonse kulikonse. Tsopano funso lane ndila kuti popeza inuyo panonso mukuyimira chipembedzo nanga si nthawi ina mapita nawo ku mission kumuwa ndi zimene machitazi zimagwirizana? Zimagwirizana koma poyamba pa aujeni maepiskopi anandisankha ngati woyimirira zipembedzo zina ngati nthumwi wawo kuti ujeni zimene zikuchitika kuchikhalidwe ndikhale ngati mboni ndi kuyimirira mpingo. Ndiyeno nanga tsono ukanene zotani ngati sunapiteko nkhani imene mavuta ya gule wamkulu ndi yakuti ena amati gule wamkulu ndi chikhalidwe ena amati gule wamkulu ndi chipembedzo moti amene amati ife amatikaniza kutchalichi chifukwa ndife gule wamkulu ndikukhulupirira kuti nkhani imene imalimba ndi imeneyo kuti kodi ndi chipembedzo kapena ndi chikhalidwe ndipo ngati ndikupanga chipembedzo cha gule wamkulu ndingakachitanso chipembedzo cha chikhristu inu mutapita ku gule wamkulu kukalowa mudapeza zotani? Ine ndapeza zabwino zokha chifukwa ninkhani ndiyakumvetsetsa ndiponso akhristu amene anaona kuti ndapita koma iwonso anali agule anasangalala kwambiri chifukwa adayika kuti awa sakatifikira ndi zakhutukutu atengera zenizeni zakuti ife timatamba adzaona okha sitizambayo zakuti uko timachita chiwerewere adzaona kuti sizoonayo. Ndingasi ine ndapita kulikonse anandilola ngakhale kubwalo la njovu anandilola kwa chisisi koopsa kukafika kumeneko kukafika koma sindinaone china chimene chingati kupunthwitsa koma no pali kalankhulidwe likachitidwe achewa ali ndi njira yawo yophunzitsa tsono ngati sumvetsetsa kapena umvetsetsa kuti ukazitembenuza kuti zikali zina pamene sizili chochayi. Kupita ku gule wamkulu kukalowa sikunasokoneze chikhulupiriro chanu mwa Yesu Khristu kapena mu cha Chikhristu? Kwa ineyo ndakhala ngati kuonjezera chikhulupiriro chifukwa ndi chikhalidwe china kaya mungati kati tujeni mkayangane chitu tumati umodzi ugadza kuti kuguleyo kulibe umodzi kuli umodzi miyambo yambiri ni maphunziro kuphunzitsa anthu kusunga malamulo a Mulungu kulemekeza makolo zonse zimene ifeyo timaphunzitsa ndi malamulo a Mulungu iwo amati mwambo ndiye mwambo umatengera zinthu zosiyana-siyana zomwe zimene zikuchitika munthu tsono guleyo mukamuona udziyamba kufuna kuzamitsa kuti umvetsetse kuti gula amatanthauza chani. Nyimbo zambiri nzopipiritsa mutakuona kuti kapena nyimbo ikukamba za mbuzi koma nkhani sikukhudza mbuzi ikukhudza munthu ndiyeno mawu amayimirira kanthu kena poyamba umvetsetse nyimboyo kuti ikutanthauzira chani.
achaiva tondakatsviri kuopipirisa eti akhoza kumangamba chinthu iwosadziwa at 3 levels iwe kumati andava zimene amanena sunatolepo ndi chimodzi chomwe koma ramatamba ati anthu agule wamkulu ati kuli ufiti woopsa kwambiri kumene kuja gule amadana ndi ufiti iya ino zichamachita makanja kumakhala pamwamba pamene paja ndi ufiti womene zidachokera ku Zambia zimenezo ndipo sigule wamkulu amanga uchula kuti gologolo asi gologolo kose gologolo wagule ndomudziwe sakala chochai izo ndi acrobatic ya ku Zambia eya nanga gologolo amakwera mtengo kumangirira kachingo kumalendewera pamene paja nanga sinde ufiti kupita maiko aliyese muta kupita ku Canada ku England acrobats amachita zomwezo so sigule amene uja sigule kose ai adago ponya chifukwa cha kumpatsa kope akapoli ai gule anthu tumene kusindi magurizana nawo ya izo ndi zongolowetsa kuti tsopano gule asanduke masewero gule ndi maphunziro kusonyeza kuti niyo makhulupirira kuti gule wamkulu munthu wa gule wamkulu akhozanso kukalowa ku chikhristu nkumapanga zonse bwino ndiponso kukhala mtsogoleri ku chikhristu wa gule wamkulu chifukwa chakuti adakula ku chikhalidwe chawo uzawu munthu akudziwa zonse wakunjira kukakhalanso uje oliza silamba kukakhala nawo kuno akutsogolera chipembedzo nkhaniro ndimeneyo takuti koma nokuti tinene kuti sizimabwera zokhaya monga kuno kuti tifike pamenepa sikuti lero ndi lero zakutengeraninso nthawi zaka 20 zaka 30 kuti anthu afike pomvetsetsa anthu samanena kuti ndiponso kunoko kuti mutayang'ana mujeni anthu asonkhana charichi sikunoko kamaparicha ambirimbiri mutati onse amene munameta gule mutuluke pano mukhala wopanda vanthutu ambiri atulukamo hasi onse ndiwometa mupeza angoni adameta kuchichewa mupeza kuno ayawo adameta kuchichewa akakhala kwawo amametaso kuchantu nakesi kukula umunthu ndi umodzi koma nomachitidwe ndiwosiyana-siyana kuno ngakhale mabanja a chikhristu mupeze munthu amene sanamete danga adya ayenda asangati sangakhale ndi anzake yani anthu amanenanso kuti munaphunzira ufiti so zabodza za ufiti nzabodza ine ndimachita chidwi kufuna kumvetsetsa kuti chimene chimayimirira paseri pa ufitipo ndi chiyani ndiye kuti sezimene ndiyofunika kukumba ufiti sungavomerezedwe ndi mpingo chifukwa ufiti ukuyimirira chidani ndiye kuti mpingo ukuyimirira chikondi koma nokuti umvetsetse kuti anthu amaganiza bwanji kuti maganizo aufiti amabwera bwanji ine ndimayika kuti ngati munthu uli ndi nyonga zako ndipo umadziwa kumenya ndewu ujeni nkungomenyana zathera pomwepa koma amene alibe mphamvu alephera kubwezera amabwezera ndi mawu ndiye timati chida cha munthu wopanda nyonga nde ufitiwo ufiti udzangoti iwe udzaona wakanika kupanga wakanika ndewu watsala ndi mawu ongolodza tsono ngati mawu amene amafikira kukomana ndi wina wachikhulupiriro chomwecho aliyese amakhulupirira kuti zoona zichitikadi tsopanoso ufiti umata kubwera kati tinene kuti ndani amene ali magazi mwakomo
mukapeza kuti nkhani za ufiti kawiri kugunda malume kugunda anthu amagazi amodzi sizigunda munthu wamadera kudziwa kuti mkati mwa banja akayambombamo umakhala kulimbirana mwa mtundu wanji mosiyanasiyana kulimbirana chifukwa cha chuma kulimbirana chifukwa cha zinthu ndiye basi ndi pamene anthu amafuna kuti apwetekane amagazi amodzi njira inanso nkuti ngati mgulumo pali wina amene satsata zimene zikulamulidwa ndi gulu amata kumuyika tagi kumuyika chikwangwani kuti iwe ndiwe mfiti kudziwa kuti palibe munthu amene amafuna kuyimirira pawokha de ayenera kuchita conform kutsata zomwe zimene anzawo amachita pali ufiti umene umagunda chifukwa chakuti ena ndi achuma ena alibe chuma masiku ano ndiye kudzatsamira kwambiri kumene koko ndiye kuti pamenepa ndi chida cha munthu amene amangosirira ndiye angotchula zake fiti ine ndimayika kuti paikusiyana kumene anthu amatchula ufiti ndi matsenga anthu ananena kuti ndagwera pa ndege ya ufiti opanda mbola sarakulu ndekuti yani ndekuti amene satha kulowa mbanja asayerekeze kuphunzitsa mkazi